Йӕ фидӕныл чи хъуыды кӕны, уыцы адӕм сӕ кӕстӕртӕм стыр хъусдард здахынц. Цӕмӕй нӕ цард рӕсугъддӕр уа, уый тыххӕй нӕ фӕсивӕд размӕ хъуамӕ цӕуа. Уымӕн хорз фадат у телепроект «Дзырд». Уе зӕр хорз, эфиры телепроект «Дзырд» ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Дзуццаты Тимур. Лӕппуты къорд хицӕнӕй лӕмӕн ам. Цӕй ӕмӕ сын сӕ хъуыды дӕр базонӕм. Абон куыд цӕттӕ стут? Тынг хорз. Дзӕбӕх. Иттӕг хорз. Иттӕг хорз. Хорз. Цы ӕмдзӕвгӕтӕ нын кӕсут? Цхуырбаты Иваны уидӕгтӕ. Хорз. Ды та цы ӕмдзӕвгӕ кӕсыс? Хуыцаумӕ кувын ӕмӕ курын Бутаты Ритъайы фыст ӕмдзӕвгӕ. Ды та? Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Хӕрзбон». Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕ «Балцы размӕ». Хорз, диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ нын бакастыстут. Кӕрӕдзийӕн уӕ ницы зӕгъын фӕнды? Нӕ. Раарфӕ нӕ фӕнды кӕнын сын. Кӕмӕн? Мӕнӕ де мбӕлттӕн. О. Дӕу ницы зӕгъын фӕнды? Дӕу та? Что зӕгъӕм? Зын уыди искӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, исчи куы охо, уый тыххӕй ма кӕрӕдзи тынг дзурӕм. Ага. Дӕу ницы зӕгъын фӕнды? Ме мбал куыд загъта, Хорз. Нӕ, нӕ, хорз. Мӕ чызджыты къорд дӕр ам лӕууӕм. Сымах та куыд цӕттӕ стут абон? Иттӕг хорз. Тынг дзӕбӕх. Ндӕх. Хорз цӕттӕ. Тынг хорз. Цы ӕмдзӕвгӕтӕ нын кӕсут? Уӕлахизы кадӕн. Галуанты Людӕ фыст ӕмдзӕвгӕ Ой. Галуанты Людӕ фыст ӕмдзӕвгӕ нӕлгоймаджы цӕссыгтӕ. Джиоты Оксанӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Хъысмӕт». Нӕ раттӕг Зӕхикаты Владимир. Хаджеты Таймуразы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ме взаг». Хорз, куыд уынӕм, афтӕ чызджыты къорд цъус фылдӕр у. Сымах кӕрӕдзийӕн ницы фӕнды зӕгъыны. Арфӕ кӕнын чызджытӕн, мӕн нӕ фӕнды, зын мын вӕййы исчи куы рахауын байдау, ӕмӕ мӕн нӕ фӕнды сӕвӕй, нӕ мӕ фӕнды сӕмӕ исчи рахауа. Хорз. Дӕу та? Ницы дӕ фӕнды зӕгъыны? Мӕн фӕнды зӕгъын нӕ. Дӕу та? Semmi nem adja, már дарддӕр иумӕ размӕ. Дӕу ницы зӕгъын фӕнды? Фӕнды мӕ зӕгъын ме мбӕлттӕн, цӕмӕй сӕ тыхтӕ радтой ӕмӕ Ӕмӕ исты ма дзырдтой? Сӕ тыхтӕ ӕртымбыл кӕной мӕ дзӕбӕх разурӕм. Диссаджы ныхӕстӕ фӕкодтат кӕрӕдзийӕн, арфӕн кӕнын. Дӕстӕ райсут. Иуылдӕр студийы ӕмбӕлдзыстӕм. Де зӕр хорз, студи! Абон у телепроект «Дзырдӕн» йӕ цыппӕрӕм туры фыццаг хай «Хауӕнтӕ». Абон стыр баллтӕ сисын фӕзын ис. Тох цӕуы финал цыппӕрӕм хаймӕ ахизыныл, фӕлӕ махмӕ ныфсхаст фӕсивӕд ис, ӕмӕ цӕттӕ сты карз ерысмӕ. Ис нӕм фараст хайадисӕг, уыдонӕй дӕр та абон дыууӕ ацӕудзӕн проектӕй. Нӕ жюрийыл дӕр абон стыр хӕс ис. Ерыс цӕуы финалы цыппӕрӕм хаймӕ ахизыныл. Студи лӕмбынӕг ут, цӕмӕй хайадисджыты ма фӕтыхсын кӕнат. Ӕххуыс сын кӕнут ӕрмӕстдӕр уе мдзӕгъдӕй. Базонгӕ нӕ цытджын жюриимӕ дӕр. Ӕхсӕнадон архайӕг, аив хъӕлӕсы хицау Кокойты Тарзан. Сгуыхт ахуыргӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг, хуымӕтӕгӕй диссаджы хорз ӕмӕ цӕстуарзон адӕймаг Гӕбӕраты Фатима. Паддзахадон драмон театры артист Карсанты Гурам. Цалынмӕ ерыс нӕ райдыдта, уӕдмӕ къордты сӕргълӕуджытӕн Гри ӕмӕ Оксанӕйӕн дӕр иу ӕмдзӕгъдӕй бузныг зӕгъӕм. Уыдон дӕр абон тынг тыхсынц. Уӕдӕ райдыдтам. Фыццаг сценӕмӕ хизы Грийы къордӕй Остъаты Султан. Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ «Балцы размӕ». Нӕ мӕ ндавы, цы дзурдзысты ме сонтӕ, Куы фӕлидзон сӕ хӕрам бардзӕй дард, Сӕ хахуыртӕ, сӕ дам-думтӕ, сӕ даутӕн. Нӕ разындзӕн рӕстаг удтӕн бынат. Мӕ саулохаг, ыскъӕф мӕ ды цӕргӕсау, Мӕ фӕндаг хӕхтӕ, быдыртыл уӕрӕх. Мӕ маст, мӕ хъыгӕй алчидӕр ӕгас цот. Цӕттӕ нын хайӕн хъацӕнджын хуымзӕхх. Тӕхгӕ, тӕхгӕ нӕ дард балцы, мӕ саулох, Нӕ риуты судзӕд ӕнӕахуысгӕ арт. Нӕ хъысмӕтыл нӕй макуы суӕм уӕлӕхох, Ӕвгъау ын макуы бакӕнӕм нӕ цард. Дзыллӕйыл хурау худгӕйӕ ӕрзилӕм, Рӕстдзинад, уарзтӕн демӕ ӕз хуындзау. Сӕ абонӕй 100 хатты сӕ фидӕн Хуыздӕр куыд уа, уый зӕгъ ды дӕр, Хуыцау. Уӕ болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн. Гурам, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Алчидӕр нӕ жюри чи бады, алкӕмӕн дӕр нӕ йӕхи гыццыл хӕс у, шы ӕнкъарӕнтӕ нывзарын кӕнут. Чидӕр хорз кӕсы, чидӕр куыд ахуыргӕнӕг афтӕ, ӕз куыд актер, афтӕ мӕ уынаффӕ рахӕсдзӕн. Йе афтӕ куыд мӕ фӕччы хатыр бӕстӕ нӕ буд. Фӕлӕ стыр бузныг кӕй фӕхуыдта дыккаг хатт. Ибонтимӕ абаргӕ гыццыл лӕмӕгъдӕр у. Йӕ аив бакод фӕстыди мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ мӕнӕ йӕ передача куыд у, куыд мын ӕй ӕвдисы йе мдзӕвгӕ йе нкъарӕнтӕн кӕронмӕ нӕ фӕхатыдтӕн ибонтимӕ абаргӕйӕ. Мӕ хъуыды у ӕви. Уый тыххӕй 8. Хорз, бузныг Гурам дӕ хъуыдыйӕн. Фатима, дӕ хъуыды. Солтан Гурамы загъдау абон дӕм дыккаг хатт хъусын. Мӕ дын ӕй бон дӕр загътон, дӕ хъӕлӕс у тынг хорз хъӕлӕс, фӕлӕ йыл нӕ кусыс, нӕ дын ратас-батас кӕны. Ибон дӕр дын афтӕ уыди, ма абон дӕр дын афтӕ у. Ӕз де иу-дыууӕ хатт ферхӕссыдтӕ, нӕй гӕнӕн афтӕ у. Цыппӕрӕм тур у. Мӕ нӕуи хорз радӕттай, фӕлӕ ӕмдзӕвгӕ лӕджы зӕрдӕмӕ нӕ бахъардта. Мӕ цӕстытыл же уыцы нывтӕ нӕ уадысты. Мӕ дын тыххӕй нывӕрдтой фараст. Бузныг. Тарзан, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Солтан, ӕвзӕр дын нӕ уыдаид, фӕлӕ дӕ шыма нӕ фӕндыди ахӕм зӕрдӕ куыд афтӕ райдианӕй куыддӕр ивӕдон. Мӕн абон нӕ зонын, иннӕтӕ куыд сыгъуыдзӕн настроени, ствӕччен взӕр настроени дӕ дӕр. Зонӕви, хъӕлӕс дын ис, иу дын ис, фӕлӕ дӕ шыма нӕ фӕндыди афтӕ фӕкуысти. Гыццылӕй хъуамӕ гыццыл фӕшортхъомдӕр кодтай, де мдзӕвгӕ, мӕ уӕд сӕйӕдӕр бахъуырдтаид. Мӕ уый тыххӕй дын фараст нывӕрдтон. Офӕрсӕмӕ уӕдта ма фӕлладик. Ӕз афтӕ хъуыды кодтон. Сфӕлмӕцыдтӕ конкурсӕй ӕви куыд? Узнума тавдуди орынчындан игуцу. О, рынчын дӕ? Хорз, бузныг уӕ хъуыдыйӕн. Солтан, Солтан дӕу ницы фӕнды зӕгъын? Стыр бузныг жюрийӕн, кӕй мӕм байхъуыстат, мӕ ахӕм хорз ныхӕстӕ кӕй загътат. Хорз, ӕрбадуал. Омӕ искӕй ӕвзӕр нӕ фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд куыд хъуамӕ зӕгъӕм искӕй ӕвзӕр, фӕлӕ уже Конкурс. Финалмӕ куыд хӕццӕ кӕнат, афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй карздӕрӕй карздӕр кӕнат, мӕ мӕн 10 нӕ нӕ 15 агурун. Цӕмӕй нахӕм болтӕ нывӕрун. Это бола мӕ сӕ ортхъӕмӕ сузӕн устынгдӕр. Бузныг уӕ хъуыдыйӕн. Студи, кӕсут Гуром цӕй сӕрӕн у. Эдуард-иу йӕхицӕй ппӕлыд, ӕз, дам, мӕ бандон мемӕ хӕссын. Фӕлӕ бандӕттӕ нӕ хъуаджы хаста, уӕддӕр ын йӕ бынаты Гурам сбадт. Гурам, Эдуарды цы фӕкодтай? Абон дӕр ма агурынч. Царды алкӕцы адӕймаг дӕр бирӕ рӕстӕг ӕмӕ тыхтӕ хардз кӕны. Уадз ӕмӕ нӕ фӕсивӕд сӕ рӕстӕг хардз кӕной ӕрмӕстдӕр хорз хъуыддӕгтыл. Архайой се взаг ӕмӕ сӕ бӕстӕйы размӕцыдӕн. Ӕмӕ байхъусӕм Оксанайы къордӕй Тедеты Викториямӕ. Хаджеты Таймуразы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ме взаг». У иу ӕвзаг дӕр а дунейыл фаг, Фӕлӕ нӕ ивынц мады риу ӕндӕрыл. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Кӕд ма ӕрбайсӕфт хоры нӕмыг мӕры? Ды незаманӕй ацы боны онг Нӕ фесӕфтай дӕ уаз хъӕлӕс, дӕ намыс. Ӕнус, ӕнус дӕ сыгъдӕг уды конд. Цырен арт ӕмӕ карды комыл бахсыст. Тыгъд быдыры дыл дымгӕйы ныхмӕ Лӕхурдта скъиф йӕ тызмӕджы ныхӕстӕ. Тох, тох! Сӕрмӕттаг сабийы дзыхӕй ысхаудта дзырд. Лӕг у, ӕрцыд йӕ рӕстӕг. Гуыпп, мыхъхъ, тъӕпп, дӕнг. Ныффӕсус и дӕ хъуыр. Ныццарыдта алайнаг мады хъарӕг. Фӕразон дӕ, ӕнхъӕлмӕгӕс, мӕгуыр. Кӕд дыл ныккӕндзӕн иу фӕрныг та зарӕг. Фӕлӕ дӕ рӕстӕг афорнӕй хызта. Дӕ сыгъзӕринӕй ракалын нӕ фӕндыд. Ныззарыд уӕд ирон лӕппу Къоста. Ӕмӕ дӕ тулдз йӕ уидӕгтӕм нызмӕлыд. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Дӕ зӕронд мад у ацы зӕххы къори. Ӕмӕ куы сӕфай, ма зӕгъӕд знаг. Дӕуимӕ сӕфы дунейы истори. Уӕ болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн. Тарзан, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Хаджиты Таймуразы ӕмдзӕвгӕ, мӕнӕ ме взаг, у ӕцӕгдӕр нӕ историйыл дзурӕг. Мӕнӕ куыд райдыдтай. Мӕджы чысыл хъуыди рахизӕнтӕнгонд афтӕ иу периодӕй иннӕ периодмӕ куыддӕр. Ӕмӕ дын чысыл нӕ рауади, ӕндӕр нӕ уый хорз уыди. Ну, хъӕлӕсуагӕй дӕр чысыл сабыр уыдтӕ, ӕндӕр дын дӕсны вӕрдтой, мӕн уый тыххӕй фӕрасты вӕрдтой. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн, Тарзан. Фатима, дӕ хъуыды. Вика, мӕ чызги бон мӕм хуыздӕр фӕкастӕ. Тарзан дӕр раст загъта. Иу архайдӕй иннӕмӕ хъуамӕ рахызтаис. Мӕ дын кӕмдӕрты афтӕ монотонно ссыдысты. Уый ахӕм вазыгджын ӕмдзӕвгӕ у, ахӕм рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ у. Мӕнӕ мӕ хъуамӕ афтӕ радӕттаис. Цӕмӕй нӕм бахъардтаид, мӕнӕ цы дзуры. Мӕ дын хорз дын уыди, афтӕ нӕ зӕгъын, ӕвзӕр радзырдтай. Нӕ ибон мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыдтӕ. Мӕ дын фараст уый тыххӕй нывӕрдтон. Бузныг, Фатима. Гурам, дӕ хъуыды. Мӕнӕн та ибонты имӕ баргӕ ашы хатт мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыд Виктория. Нӕ мын фӕкодта, Тарзанджы куыд загъта, уыцы этаптӕ нӕ фӕкодта, фӕлӕ йӕ мидӕг цы энергетикӕ сывӕллонӕн исӕн уыцы потенциал мӕ йӕ карздӕй разура. Уӕлдайдӕр та Хаджиты Таймуразӕн и ахӕм ӕмдзӕвгӕ нӕй, мӕнӕ куыд Леохи ивылдӕй сӕ, мӕнӕ дымгӕ куыд дымы, сыфтӕр. Иу мзӕвгӕ дӕр нӕй, ӕмӕ йӕ мӕн афтӕ равнодушно бакӕсай. Ну, ничи хуызӕн нӕ рауаджелис. Фылдӕр кӕсут, вникайте, куыд фӕзӕгъут, йӕ мидисмӕ фылдӕр кӕсут, йӕ рифмӕ фӕстӕ ма дисут. Мӕ гӕсгӕ, йӕ раргом кӕнут ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ авторы сыфӕнӕни нывӕрнӕуи. Гӕнӕнимӕ сывӕллон кӕнынмӕ мон бара фойати фылдӕр ахуыргӕнджытӕм хау чи сӕ сӕттӕ кӕны, йо. Ӕмдзӕвгӕтӕ нымок ӕззӕммӕ сахуыр кӕны. Бамбарут ын. Én Икаты Владимирӕн уымӕн фӕлмӕндӕр куыддӕр, фӕлӕ Хаджиты Таймуразӕн уымӕн нӕй иу мзӕвгӕ дӕр кӕсы уа 50 градус, 100 градусӕй уӕлӕмӕ не иу дӕр. Раздӕр итхӕмати. Сужгӕ кодта. Ме мзӕвгӕ дӕр афтӕ уыдысты. Аллабон куыд загътон, дӕс не вӕрӕн. Потолок мын у фараст. Гыццыл ма хъуыдис. Так что, надеюсь, иннӕ хатмӕ хуыздӕр. Хорз, бузныг дын. Дӕу дӕ хъуыды зӕгъын нӕ фӕнды. Стыр бузныг жюрийӕн, сӕ тӕрхоны тыххӕй дарддӕр мӕхиуыл кусджынӕн ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнджынӕн. Хорз, ӕрбадуал. Ирон дзырд, ирон фарн ӕмӕ ӕгъдау иуылдӕр ӕвдыст цӕуынц нӕ проекты. Ацы фӕсивӕд дыууӕ мӕйы размӕ ацы студимӕ куы ӕрбахызтысты, уӕд сценӕмӕ бакӕсынӕй дӕр тыхсгӕ кодтой. Ныр ма сӕм бакӕсут, куыд уӕндон ӕмӕ сӕрибар сты. Телепроект дзырд афтӕ зоны, гъе. Ӕмӕ та бакӕсӕм Грийы къордӕй Хуыбылты Родионмӕ. Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Хӕрзбон». Ифтонг хызынӕй, лӕдзӕгӕй, ӕрчъитӕй. Скодтон уӕрдӕхӕй дзыхъхъыннӕуӕг рон. Ис ма цыдӕртӕ мӕ кӕрцы фӕдджитӕй. Дард у мӕ фӕндаг. Зӕгъын дын, хӕрзбон. Рагӕй мын ацу, дӕ цӕстӕнгас дзуры. Рагӕй дӕ кодтон мӕ уындӕй тӕрсын. Зонын, дӕ зӕрдӕ куыд ризы мӕ цуры. Хъусын ныр дӕр ма йӕ сусӕг хъӕрзын. Еныр хӕрзбон, мӕ хур, нал мӕ уындзынӕ. Дардмӕ дӕ хӕддзуйы мацӕуыл дом. Райсом мӕ цӕстӕнгас ферох кӕндзынӕ. Ферох кӕндзынӕ иннӕбон мӕ ном. Чи зоны, искуы ӕрыфта дӕ зӕрдыл иунӕджы сагъӕс, мӕгуыры бӕллын. Чи зоны, искуы куы уайа дӕ цӕстыл уазал ӕхсӕвы фӕндагыл мӕлын. Ма-иу фӕтӕрс, чызгай. Ахӕм фыдфынтӕ дардӕй дын амонд хӕсдзысты уӕддӕр. Исчи та ис йӕхимӕ дӕ рынтӕ, исчи дын къары нывондӕн йӕ сӕр. Хонын ӕмбалӕн нӕ фыдбылыз мемӕ, тагъддӕр мӕ балцӕн йӕ фӕстаг кӕрон, уый фӕндарастӕй кӕд ссарин ӕз йемӕ. Ма фӕфӕсмон кӕ, хӕрзбон у, хӕрзбон. Родион хъусыныл фӕвӕййын. Мӕ ма сценӕмӕ кӕй фӕнды роххъихъӕ рохизын, уый дӕр ма айрох вӕййы. Цӕй жюри уӕ болтӕ дӕр нын зӕгъут. Хорз, бузныг уӕ болтӕн. Фатима дӕ хъуыды. Родионӕй хорз бакасти, фӕлӕ дзӕбӕхӕй райдыдтай Родион, фӕлӕ деттӕ хенер хӕрзбонмӕ хур, уым дӕ хъӕлӕс гӕр систой. Сма мӕнӕ лозунг форстай, хафте бафорстай, мӕ вита. Ашу. Нӕ дӕ хъӕуы, нӕ дӕ ашу ахӕм тъонӕ, йӕ хъумӕ бафорстайс. Мӕ дӕм дӕ хъӕлӕс тынг тъон. Мӕ стӕй фӕстагмӕ дӕр ӕруагътай. Уым та нӕ хъуыди мӕ лӕппу. Дранӕуи хорз дын уыдис. Цъустӕ кӕмдӕрты раст нӕ бафарстай, мӕ дӕ фарст уый тыххӕй нывӕрдтон. Ема хауш хӕрзбон хӕй мӕ тынг сет кодтон, радын дӕс хъомӕ нывӕрдтай. Бакус ноджы дӕхиуыл дӕр, мӕ вджехъус дӕр. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн, Фатима. Гуром дӕ хъуыды. Гуром нӕ хъуыды афтӕ у, уӕддӕр та ибонтимӕ абаргӕ кӕмдӕрты хуыздӕр ди, кӕмдӕр ӕвзӕр, фӕлӕ мӕнӕ куыд загъта Фатима, афтӕмӕй йӕ интонационная рост йӕ дыккаг хойым зӕвгӕн нӕ хӕс кодтой, фӕхӕлӕм кодтой, мӕ джихыл кӕнын нӕ хъуыди. Амджы лозунг сарӕзтой сӕют лӕппутау. Сӕют слӕвӕм нӕ, мӕ уым йӕ мидисы иунӕг нӕ дин дӕр уыди. Бирӕ-иу фӕхъуыды кӕнут, сылыммӕ ӕрмӕгӕй сын байдайут, уӕхӕдӕг-иу ахъуыды кӕнут. Сӕ фӕндыди зӕгъӕн, ол ныхасмӕ дӕр датушно. Ӕмӕ уӕдмӕ никӕй дӕр фӕсайджыстут зӕгъӕн, уӕхӕдӕг дӕр уӕхӕдӕг куы бамбарат, цы кӕсут. Semedar гӕсгӕ афтӕ сӕ иу дӕр лозунггӕнгӕ сӕ кӕсын байдайын скодта хъизӕмаргӕнгӕ. Май тынг лирический у, афтӕ меланхоличный у, ӕмзӕвгӕ у. Ӕрмӕстдӕр ӕй тыххӕй та. Нӕй та мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы куыд кӕсы. Ибон куы загътон, исчи мӕ нӕусой. Хорз, бузныг Гуром. Дӕ хъуыдыйӕн? Тарзан дӕ хъуыды. Ӕрмӕст хӕрзбоны нӕ систой герде хъӕлӕс, фӕлӕ мӕнӕ кӕм фӕуд кӕны ифтонг хызынӕй, лӕдзӕгӕй, ӕрчъитӕй скодтон мӕ стыдыкког. Гъеныр цӕуын мӕ хур, нал мӕ мӕ уым дӕр дын хъуыди. Мӕнӕ куыд загътой, лирикон ӕмдзӕвгӕ у. Лирикон хъайтары нӕ фӕнды хицӕн кӕнын ус чызгӕй, хафтӕмӕ исӕвӕн. Орысӕй мӕ хирын хыл нӕ кӕны, хафтӕ кӕмдӕр ӕнкъардӕй йӕ журы. Орыс мӕ хирын нӕ зонын доххус нӕ куыдтӕм кӕсын афтӕмӕй. Дӕстралӕвӕг дын куыд загъта, афтӕ бакасты. Фӕлӕ бирӕ хуыздӕр дӕ бон у бакӕсай. Мӕнӕ сӕгӕй дӕр уарзондзинад кӕм разына, ахӕм тъонӕй. Тӕргай нӕ сӕвынӕ, не фӕнды. Хӕви равдыста Къоста. Мӕ дӕнӕттӕр дӕс нывӕрдтон, уымӕн мӕ доххус нӕу. Чысыл ма бакусӕн хъӕмӕ хорз уыдаид. Бузныг торзон дӕ хъуыдыйӕн. Дӕхирдыги дӕ болтӕ фесты, ныр нын дӕ хъуыды дӕр зӕгъ. Ӕндӕр гӕнӕн дын нӕй. Мӕ хъуыды проекты тыххӕн зарӕджы хирӕн. Проект мӕ зӕрдӕмӕ тынг мӕ куыд раздӕрӕй-раздӕр кӕна, мӕ афтӕ азарджы фӕзынын байдыдта, мӕ нӕхиуыл тынгдӕр кусын байдыдта, мӕ уыцы хъуыддаг мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ. Хорз, бузныг дӕ хъуыдыйӕн, ӕрбад уал. Финалмӕ мӕй дӕр нал баззад. Ахиздзыстӕм цъусӕй. Уырдӕм чи ахиздзӕн, ацы хайадисджытӕй, уый алкӕй дӕр тынг цымыдис кӕны. Уый базондзыстӕм ӕртӕ къуыри фӕстӕ. Фӕлӕ ныр байхъусӕм Оксанайы къордӕй Ӕлборты Арниламӕ. Джиоты Оксанайы автобиографион фыст ӕмдзӕвгӕ «Хъысмӕт». Бӕгъӕввадӕй, бӕгъӕмсарӕй фӕцардтӕн. Мӕ сидзӕр уд нӕ базыдта рӕвдыд. Мӕ фыццаг къахдзӕф ма бавзарӕд знаг дӕр. Стыр их дӕр къӕйтыл аззади мӕ фыд. Йӕ ӕвзонг уд фӕндаджы сӕрдӕн бацис. Мӕ фыды мардыл не ркалдтон цӕссыг. Тӕхуды, искуы фыды фарнӕй бафсӕд. Мӕнӕн йӕ уарзт нӕ баивдзӕн мӕсыг. Ысхъомыл ис мӕгуыр дуджы кӕстӕрӕй. Йӕ сыгъдӕг уд нӕ бакодта хӕлӕг. Фондз хъӕбул Ирыстонӕн уый радта. Фондз хъӕбул Ирыстонӕн уый радта. Нӕ цард у иу, нӕ дзы вӕййы нӕуӕг. Мӕ мӕгуыр фыд, дӕ ингӕны ӕрулӕф. Дӕ ном хӕсгӕ нӕ фӕллайы мӕ уд. Нӕ базыдтон дӕ буарӕн йӕ хъарм тӕф. Кӕйфӕнды фыддӕр нусбонтӕм цӕрут. Кӕнын тӕхуды, фыд кӕмӕн ис, уымӕ. Йӕ фыды уарзтӕй чи базыдта хъарм, Йӕ фыды къух кӕмӕн ныдзӕвд йӕ русыл, Кӕй зӕрдӕйыл ныдзӕвы фыды фарн. Фӕлӕ мӕ мад, мӕ сыгъзӕрин сылгоймаг, Йӕ цардӕмбалыл абон дӕр кӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ фондз хъӕбулы номӕй Мӕ фыды фсӕрмӕй абон дӕр цӕры. Стыр бузныг, мӕ ныййарӕг, мӕ раттӕг, Мӕ фыдыбӕсты дын мӕ сӕр ныллӕг. Дӕ хуызӕн мӕдтӕн алы хатт дӕр кад уа, Цы бонмӕ уа Ирыстоны цӕрӕг. Хорз, уӕ болтӕ нын фенын кӕнут. Гурам. Бузныг дӕ болӕн. Ныр дын дӕ хъуыды дӕр зӕгъ. Оксанӕн йӕхи ӕмдзӕвгӕ. Оксанӕ лӕг тынг дзӕбӕх зоны, рогӕй зоны. Мӕ сыгъуызӕн хъӕддых чызг у. Мӕ куыд фидоны, уый зонгӕ нӕ кодтон, ахӕм ӕмдзӕвгӕ дӕр ныффысджын Оксанӕ йӕхӕдӕг куы кастӕй, ӕй гыццыл йӕ рыст фӕлӕ с оптимизмом, нӕ? Уымӕн ма йе сордох ӕм разожидет куы нӕ дойдӕд, ахӕм хъӕддаг чызг дӕр ӕросдойдӕд чигӕн. Дӕтӕ куыд бонкъордтӕй? Лӕг фӕкӕн кодтой мидӕгӕй. Фӕпаузӕй фӕтыхстис, уый ӕмбӕрстгонд усӕй тыххӕй. Эмоцитӕ. Сӕмӕнӕн ӕвӕрдтон фылдӕр бол. Этапӕй этапмӕ мӕн фӕнды куыд рӕзут, уый уынын. Ибонтимӕ аборгӕ эмоцитӕ гыццыл хуыздӕр уыдис, фӕлӕ гыццыл феуӕгъддӕр кӕдӕхи, суӕгъддӕр кӕдӕхи. Ӕлхъывддӕр мидӕгӕй. Ӕндӕр 15 нывӕрдтой. Бузныг гуром дӕ хъуыдыйӕн. Фатима дӕ хъуыды. Арнела кӕсы классмӕ сӕсмӕ чызг. Ӕстӕм. Вот ӕстӕм классмӕ сӕсмӕ хӕусым дзӕвгӕ нымӕ гыццыл дӕ. Мӕ конкурсмӕ ӕмдзӕвгӕ куы цӕттӕ кӕной, уӕд ӕй уыйас нымӕ кӕсын хъомӕ сахуыр кӕнай малы дзырд дӕр ӕмбарай. Дӕуӕн ӕз афтӕ бамбӕрстон, дӕ зӕрдӕ тынг уынгӕг кодта. Фӕлӕ-иу бирӕ хатт дӕ зӕрдӕ куы суӕнгӕг, уӕд дӕ цӕсгом та худгӕ кодта. Афтӕ бирӕ хӕттыты уый фӕстӕ. Мӕ дӕ хӕуи нӕ бамбӕрстон. Ӕндӕра ӕмдзӕвгӕ тынг вазыгджын у, йӕ тъемо дӕр тынг вазыгджын у. Мӕ мӕ чызг хорзӕй дӕр адӕттай, фӕлӕ кӕмдӕр кӕй дӕ зӕрдӕ уынгӕг кодта, ферхӕц-ферхӕц кодта, афтӕ нӕ уыди? Ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕ уынгӕг кодта. Физиологические особенности бирӕтӕ уымӕн худгӕ кӕны. О, уый, уый афтӕ у. Йӕ особенности уый. Уый афтӕ у. Мӕ дын фараст нывӕрдтон уымӕн. Бахъардтон ӕм ӕмдзӕвгӕ, фӕлӕ кӕмдӕрты ма хъуыди бакусын. Нӕ ӕстӕм классӕн мӕ гӕсгӕ мӕ гӕсгӕ дзӕбӕх у ӕстӕм классӕн. Мӕ афтӕ кӕсы вазыгджынӕн. Уый мӕ хъуыды у. Тынг эмоционально бакасти восьмой классы чи дӕсӕм, иуӕндӕсӕм классы может быть, фӕлӕ ӕстӕм классы афтӕ бакӕсӕм. Бузныг уӕ хъуыдыйӕн. Бомбардстонмӕ. Тарзан дӕ хъуыды нын зӕгъ. Арнела рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ у. Мӕ дын мӕнӕ Фатима куыд загъта, ӕцӕн ӕрма зӕрдӕ фидар нӕу, мӕ дӕхӕдӕг кӕумӕ фӕдӕ. Мах хъуамӕ бугъ-бугъ кодтаиккам, мӕ дын ноджы хъуы кодтай, сӕвӕ мах тынгдӕр кодтаиккам. Дӕ дӕхӕдӕг кӕмӕ фӕдӕ мах. Афтӕ рауади хъуыддаг. Донайы хорз. Тӕригъӕд кодта. Ну, ам вӕййы афтӕ, мӕ Фатима кӕй загъта, уый сындӕг куы ӕрма фарастӕм классте дӕсӕм, сте иуӕндӕсӕм. Мӕ двӕтчен ахӕм ӕмдзӕвгӕмтӕ дӕр ахизын ӕмӕ уыдон дӕр хӕссынӕ. Зӕрнӕ уыди мексиске. Что ахъуыдил кӕн. Мӕ дын дӕр рауаджын куил бакусайвӕн. Хорз, бузныг Тарзан. Ды дӕр нын дӕ хъуыды зӕгъ. Фӕнды мӕ зӕгъын проекты тыххӕй мӕ тынг цымыдисон проект у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Тынг ӕхсызгон мын у хайадджы кӕй исын. Мӕ Фатима Германовна уӕ ныхӕстӕм ӕрхӕцӕнты тыххӕй. Стӕр рӕтты иуджы куы ферхӕцтӕн, уӕд афтӕ хъуыдис. Уыдисчы стӕр рӕтты. Дӕ кӕуын дӕ хъуырмӕ схӕццӕ ивӕтчен уӕд. Ӕвӕццӕгӕн ын йӕ наставник афтӕ амыдта. Уымӕ хъуамӕ ферхӕссай. Ӕз афтӕ ӕмбарын. Афтӕ дын цы амыдта? Ну, афтӕ кӕсы. Хорз, бузныг уӕ хъуыдыйӕн, бомбӕрстон уӕ. Ӕрбадуал. Тарзан, иу ӕмдзӕвгӕ дӕ нӕ фӕнды бакӕсын? Мӕнӕ. Студи. Вахерын куыд? Мӕн тынг фӕнды. Студи смох нӕ фӕнды. Уӕ приз рахӕссут, сразу. Адӕмы фӕзмгӕйӕ, иу хатт мӕ ерӕдзып тулдзджын ма хастон мемӕ. Цуанон та ахӕм дӕн, ӕмӕ мӕ цуанонтӕ цуаны нӕ фӕуадзынц семӕ. Исты дзы фехсон мӕ зӕрдӕ куы загътаид, ифтыгъд мыййаг дын куы нӕ уыд, фыдӕлты хӕзна нӕ къулы нӕ сӕрфтӕй иу 15 азы фӕлӕууыд. Ацыдтӕн задхуымты, хосгӕрстмӕ схӕццӕ дӕн, адӕм кӕм кусынц, кӕм бадынц, чи фӕци, чи та ма хордта аходӕн, фӕрныджы зиууӕттӕ зарынц. Бахызтӕн хъӕдбынмӕ, бакастӕн ӕрдузмӕ, уӕртӕ дын иу лӕг фӕхъуызы. Иу къӕцӕл дӕр ӕм нӕ зыны хӕцӕнгарзӕй, иу сыбыртт дӕр дзы нӕ хъуысы. Ай мын цы ми кӕны, уый куы нӕ базонон, пыхсы йӕ фӕдыл фӕхъуызын. Ноджы кӕсын, ӕмӕ уӕртӕ йӕ тӕккӕ раз ферох кӕмӕйдӕр йӕ хызын. Макуы дын бантыса, макуы дын батайой уыцы мӕгуыры къӕбӕртӕ. Эй, хорз лӕг, ма бакӕн, худинаг, худинаг, нал ӕм фӕлӕууыд мӕ зӕрдӕ. Хуыснӕг дын фестъӕлфыд, йе ргом мӕм фездӕхта, ӕххӕй ӕвӕртӕ зӕронд лӕг. Джихӕй мӕм аззади, Исдуг фӕдурдзӕфау нал уыдтӕн хорзау мӕхӕдӕг. Бахудт йӕ мидбылты. Ма тӕрс, мӕ хуры хай, дзуры мӕм, базыдтон чи у. Ма тӕрс. Мӕ хуыстӕгад раджы куы ныууагътон, искӕй нӕу хызын, мӕхи у. Ау, кӕд дӕхи у, уӕд ма йӕм цӕмӕн хъуызыс, чи дӕ нӕ уадзы йӕ райсын? Уайсадӕг чындзон мын ноджы ныкъӕмдзӕстыг, афтӕ, мӕхицӕн дзы хъазын. Загъта мӕ мӕгуыр йӕхӕдӕг ныуулӕфыд, туджджын ын фестадтӕн хъуамӕ. Дзурын ӕм нал уӕндын, дзурын дӕр чи уӕнды, уыйбӕрц цыдӕр схӕррамы. Йӕ хорз лӕг фергом лӕг, ам мӕ кӕй баййӕфтай, уым дын мӕ диссаг зӕгъдзынӕн, сихор мӕн у, фӕлӕ ма йӕ куы радавон, адджындӕрӕн ӕй хӕрдзынӕн. Худгӕ мыл ма фӕкӕн, къаннӕг сывӕллонӕй сахуыр дӕн сӕфты хуыснӕгыл. Искӕй фус нал давын, сомел бакуыдтон, фӕлӕ фӕхӕст дӕн хӕйрӕгыл. Фынгтӕ мын байдзаг кӕн алыгъуызон минасӕй, айдагъ сӕ уындӕй ныккӕрзын, цалынмӕ иуӕй мӕхицӕй нӕ радавын, ад мын нӕ кӕны мӕ кӕрдзын. Лӕг дзырд нӕма фӕцис, афтӕ дын хъӕдбынӕй иу бирӕгъ рахӕццӕ фахсмӕ. Лӕг дын топп баскъӕрдта, хӕхтӕ нӕ царыдтой, бирӕгъ ӕртылди нӕ размӕ. Оу, мӕнӕ диссӕгтӕ, царциаты диссӕгтӕ, армы тъӕпӕнтӕ фӕцагътон. Лӕг ма цыфӕнды фод ха, фӕлӕ йе рӕдзӕп ифтыгъд нӕ ифтыгъд нӕ загътон. Ахуыр, уӕлӕ Къоста комкоммӕ кӕсы, адӕймаг сӕ сахуыр уа, уый хъуамӕ кӕна, кӕна ӕмӕ кӕна. Ерыстӕмӕй сомы куы бакӕна, уӕддӕр, уӕддӕр кӕд искӕй фос нал давта, уӕддӕр хӕу сахуыр нӕ уагъта. Фӕлӕ йӕ мидӕги Ерӕдзы афтӕ нӕ загъта, ифтыгътам нӕ. 15 азы фӕллӕуд къулы нӕ сӕрфтӕй, мӕ уӕддӕр ныггӕрах кодта. Мӕ бирӕ ӕрцыди. Бузныг, Таймураз. Tarzan диссаджы номыл сӕвӕрдтой. Бузныг. Мастер-класс Кокойты Тарзанӕй. Жюри цы баллтӕ нывӕрут? Нывӕрӕм ын. Фондз, фондз, фонджы, ӕз фонджы фылдӕр. Мӕнӕ кӕримӕ бафтау бирӕ. Хорз. Бузныг. Бузныг Тарзан дӕуӕн дӕр. Мадӕлон ӕвзаг хорз зонынӕн бирӕ ницы хъӕуы. Сӕйраг у тырнын ӕмӕ йыл дзурын. Кӕсут, нӕ проекты хайадисджытӕ куыд хорз дзурынц се взагыл. Афтӕ ма телепроект Зӕрдӕ финалмӕ бахизынӕн дӕр бирӕ ницы хъӕуы. Йӕ сусӕгдзинад уын ӕз ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Лӕмбынӕг хъусут. Хъӕуы дзы фӕндондзинад ӕмӕ архайын. Ныр та сценӕмӕ хизы Григордӕй Гаглойты Димитр. Цхуырбаты Иваны фыст ӕмдзӕвгӕ «Уидӕгтӕ». Ӕз дӕн хуымӕтӕджы ирон. Мӕ уидӕгтӕ сты зӕххы арф. Ӕз дӕр хъӕу дӕн, фӕрныг мӕ ном. Ӕз дӕн фӕндаг, ӕз дӕн цъӕх арв. Ӕз дӕн хуымӕтӕджы фыййау. Нӕ хӕхты суадон фестын ӕз, фӕнуазынц мӕнӕй зыдӕй. Мӕнӕн уый баззадис фыдӕй. Лӕгау-лӕгӕн фӕкӕнын кад. Кӕд дӕ ӕцӕг хӕлар, ӕмгар, нӕ дӕ уӕйгӕнӕг мӕ налат, хӕссыс лӕгау дӕ сӕрыл худ. Дӕ риуы кӕд нӕ дарыс дур, мах аразӕм нӕ фидӕн сом, нӕхи къухтӕй ӕрмӕстдӕр зон. Фӕлитойтӕн дӕлзӕхх сӕ кой, абырджытӕ нӕ хъӕуынц мах, уӕйгӕнӕгӕн цыбыр йӕ къах. Ӕз дӕн хуымӕтӕджы ирон, нӕ агурын ӕндӕртау ном. Ӕз дӕн хъӕздыг, зӕрдӕйӕ ӕрмӕст, ирон лӕджыхъӕдӕй ӕххӕст. Уӕ баллтӕ. Бузныг уӕ баллтӕн. Тарзан дӕ хъуыды. Димитр, мӕнӕ куыддӕриддӕр ирон лӕг хафти ӕрӕфӕлгъӕвдта, сӕмӕ ирон у, йӕ зӕрдӕмӕ сӕмӕ сӕ ирондзинад, хъӕубӕстӕ, суадон иулӕр. Иузӕрдӕй лӕгдзинад цӕйдӕриддӕр мидӕг ис, уыдон иуылдӕр равдыста мӕ зырдта иронау. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди ахӕм уагӕй кӕй зырдта, уый. Бузныг, Димитр. Бузныг, Тарзан. Фатима, дӕ хъуыды. Тима, мӕнӕн дӕр фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг хорз радӕттай де мдзӕвгӕ. Иуылдӕр нын нӕ цӕстытӕ раз рывӕрдтай. Бузныг, Тима. Ноджы кус дарддӕр дӕр. Хорз, бузныг, Фатима, дӕн дӕр. Гуром, дӕ хъуыды. Нӕ уӕлдай мийӕ. Нӕ уӕлдай хъыллистӕй, нӕ уӕлдай риухустӕй раргом кодта мӕ загъта, автор сфӕндыдис ӕмдзӕвгӕ зӕгъын уый. Стӕй йӕ сӕстӕ дӕр сужин чертова бакӕс. Бузныг. Бузныг, Гуром, дӕн дӕр. Димитр, ды дӕр дын дӕ хъуыды зӕгъ. Ацы проект мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы тынг. Ацы проект ӕз банкъардтон ирон дзырдӕн йӕ ад. Скъолайы ирон литературӕйы урокыл дзургӕйӕ, ӕз дзурын нысаны тыххӕй, фӕлӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ацы проекты организатортӕн. Бирӕ сахуыр кодтой. Хорз ӕрбадон. Гурам, фаронӕй нырмӕ Тарзан уӕцийы бынаты бады. Цыдӕр сусӕгдзинад ис йӕ бандоны. Ӕмӕ йын ӕй фӕивиккам. Ды хъуыды кӕныс, Гурам? Путинӕй дӕр афтӕ уый асоздам бадос ма фӕив. Боад ма. Уырдӕм сӕвӕз бодой, уый тыххӕй нӕ хъуамӕ разгӕс кӕна уый. Афтӕ галиуырдыгӕй мӕхсӕн бодын фсӕрмыгӕнгӕ. Мдзӕвгӕ куыд радзырдта, Тимур нӕ фехъуыста. Кӕддӕ фӕнды уӕд фӕстӕдӕр роботча, фӕлӕ бандон нӕ ротча. Нӕ фӕсивӕд кӕрӕдзи куы ӕмбарой ӕмӕ уарзой, уӕд нын тӕссаг ницӕмӕй у. Телепроект дзырд ерыс у, фӕлӕ хайадисджытӕ кӕрӕдзи тынг хорз ӕмбарынц. Кӕрӕдзийӕн сӕ цӕст хорздзинӕдтӕ тынг уарзы. Ӕмӕ сын иу ныдзагъдӕй бузныг зӕгъӕм. Ныр та байхъусӕм Оксанӕ къордӕй Тототы Лолитамӕ. Галуанты Людӕ фыст ӕмдзӕвгӕ «Нӕлгоймаджы цӕссыгтӕ». Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй. Уӕлдайдӕр та, куы фӕкӕуы ирон. Мӕ ныфс нызгъӕлы, фесӕфы мӕ хъару, цыма рцӕуы ацардӕн кӕрон. Сывӕллонау куыдта мӕ зонгӕ лӕппу, нӕмыг дзы куы фӕмард йӕ мад. Ӕз фехъуыстон ирон фыдӕн йӕ богътӕ, куы федта уый йӕ сыгъд хъӕбулы мард. Зӕронд лӕг та йӕ сӕр йӕ къухтӕй хоста, ныццагъта мын мӕ бинонты ызнаг, Хуыцау ма мӕ цы ныууагъта уӕлӕуыл? Фӕцис мӕ цард дӕр, аскъуыди мӕ таг. Куыдта ӕфсымӕр йе фсымӕры мардыл, дзырдта фӕсусӕй. Скодтон ӕз тӕрхон, дӕ марӕгӕн ныллыг уыдзӕн йӕ хъысмӕт, уадз баталынг уа уымӕн дӕр йӕ бон. Ирон лӕппуйы ниугӕ ысфедтон. Йӕ уарзоны йын бафхӕрдтой фыдкарз. Куыдта хӕкъуырццӕй, стыдтой мын мӕ зӕрдӕ, о ахӕм рис, куы фӕуыдаин мард. Нӕ лӕппутӕй сӕ иуы онггай скодтой. Йӕ уӕнгтӕ йын ӕртымбыл кодта фыд. Куыд ма цӕрдзӕн, куы ракалдис йӕ мӕсыг. Мӕрдтӕм йӕ разӕй ацыдис йӕ фырт. Гӕнӕн кӕд ис, ныффидар ут нӕ хӕхтау. Уӕ ныфсӕй ма нӕ сылыстӕг цӕры, ӕнӕ сымах нӕ хъӕуы мах Ирыстон. Нӕ тых, нӕ ныфс нӕ лӕппутӕй цӕуы. Уӕ цӕссыгтӕ нӕмгуытау хизынц риуы, цыма ӕрцӕуы алцӕмӕн кӕрон. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй. Уӕлдайдӕр та Куы фӕкӕуы ирон. Уӕ болтӕм. Бузныг уӕ болтӕн. Гуром дӕ хъуыды. Гуромӕн йӕ хъуыдытӕ дзӕбӕх ӕстужы. Ӕри-ма фӕхыл кӕнын ныр сывӕллонмӕ нӕ. Сывӕллӕтты чи сӕттӕ кӕны, уыдонмӕ дӕр фӕхыл кӕнын. Сывӕллӕттӕм фӕхыл кӕнын. Куыдӕй бонкъордты, афтӕ бакостис. Уӕ хуыцаустӕн, ахӕм конкурс куы аразой, мӕ сывӕллӕттӕ куы аразой, тынг курӕг дӕн ацы конкурстӕм кӕуыныл ма аразут. Хъӕлдзӕг ӕмдзӕвгӕтӕ ма райсут, гыццыл рӕсугъд чызджытӕ ӕмӕ дӕ бӕллицты тыххӕй ма мын разур, дӕ худы. Сы дзӕбӕх сомбон дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Дӕ низтӕ 34 азы сӕвӕфтау, цъусдӕр, фылдӕр. 15 дӕр ссӕуӕд. О, куыд уӕззау сты дӕ карӕнӕй галуантӕ Люда сӕрды федта уыдӕттӕ мӕ сӕ уый асӕргӕ сылгоймаг уыди мӕ сӕ федта мӕ сӕ йӕ зӕрдӕ ракодта, фӕлӕ ды Хуыцау дӕ бахизӕд мӕ уый сӕуразӕрдтӕ уыдӕттӕ фен дӕхи цӕстӕй. Мӕн фӕнды дӕ карӕн чызг ӕмӕ уарзон, о мӕ рӕсугъд сомбон, ахӕм зӕрдӕтӕ мӕ фӕнды фехъусын. Мал нӕ кӕуын кӕнут. Мӕн. Ӕмдзӕвгӕтӕ дӕхуыдтӕг ӕвзарын байдос? Ӕз ашы ӕмдзӕвгӕ мӕхуыдтӕг равзӕрстон. Мӕн фӕндыди, цӕмӕй уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый ныхас нӕй. Мӕ кӕсгӕ дӕр джех бакодта. Бомбӕрцӕдмӕ сымӕ фӕндид зӕгъули. Бузныг, Гурам, Фатима дӕ хъуыды. Лолита, иу ныхасӕй йӕ хорз радзырдтай. Ӕз куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дын дӕсны вӕрдтон. Фӕлӕ дзырды фыццаг этапыл уыцы ӕмдзӕвгӕ дзырдта Иуанетӕ Валерия. Мӕ ды куы дзырдтай, уӕд уый дзырд дӕр мӕ хъустыл уади. Бынтон ӕндӕргъуызон радзырдта. Уымӕ куы бавналай, уӕд дӕ миддуне дӕр афтӕ хъуамӕ уа. Мӕ дӕ мидӕгӕй тынг фӕлмӕн дӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ин дӕ фыццаг хатт нӕ, дыккаг хатт мӕмӕ фӕлмӕн кӕсыс. Мӕ дын Гурам куыд загъта, фӕлмӕн ӕмдзӕвгӕтӕ дыл тынгдӕр фидауджысты. Хе мӕнӕ нӕ Уанеты Валерия фарста, уый мидӕгӕй дӕр афтӕ у. Мӕ цӕ йӕ хъуыды дӕтта. Нӕ уӕды дӕр нӕ рӕдыдӕй бакастӕ иууылдӕр. Фӕлӕ ма чи хъуыди цъус. Мӕ куыд ахуыргӕнӕг, уымӕ гӕсгӕ дын нывӕрдтон 10. Гурам Журовтӕ уымон къорд ӕмдзӕвгӕ, мӕнӕ зӕрдӕ кӕмӕй фӕриссы, ахӕм ӕмдзӕвгӕ куы кӕсыс, уӕд мын зын вӕййы. Фӕлӕ ды равзӕрстай. Равзӕрстай йӕ ме хорз разырдтай. Ӕнкъарӕнтимӕ куыд ӕмбӕлы афтӕ. Хен афтӕ куы сисӕм, уӕд ӕмдзӕвгӕйӕн зӕгъӕм, автор нӕ загътай. Галуанты Люда. Уӕддӕр зыны сылгоймаджы фыст кӕй у, уый. Барсай. Ну, Люда женӕты бадӕт, уымӕн ӕмӕ йӕ уый мад уӕвгӕйӕ, сылгоймаг уӕвгӕйӕ афтӕ равдыста. Ӕмӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыди, мӕ ирон лӕг дӕр афтӕ йӕ цӕссыг кала, зӕгъгӕ. Афтӕ нӕлгоймаг фыссӕг афтӕ никуы ныффысти. Нӕлгоймаг цӕссыг нӕ калы. Нӕдӕр йӕ бохсӕвы, нӕдӕр иу, нӕдӕр иннӕ. Ирон лӕг афтӕ уыди. Фӕлӕ Люда ныффыста, ӕз дам тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй. Уымӕн ӕмӕ иугӕр нӕлгоймаг цӕссыг куы кала, уӕд уый иууыл ӕвирхъаудӕр фыдбылыз ӕрцыди, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ мӕ сразырдта ӕви ӕвӕрзурӕг у. Мӕ хирӕн иуӕндӕсӕм кълас. Ну, ӕз дын куы зӕгъын, уӕдчен кӕдӕй дӕхӕдӕг равзӕрстай, уӕд дӕхи зӕрдӕмӕ дӕр бахъардта, ме хӕуты тыххӕй разырдтай ам дӕр. Мӕ дын дӕсны вӕрдтон, бузныг. Сфӕнды дӕр равзарут ӕрмӕстӕй, куыд ӕмбӕлы, афтӕ равдисут, уымӕн уым дызӕрдыгдзинад нӕй. Бузныг, Тарзон, дӕ хъуыдыйӕн. Ды дӕр нын дӕ хъуыды зӕгъ. Уӕ болтӕн мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын. Ӕмӕ сымахӕн, Тарзан дӕр мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын. Сымах мын дӕстӕйттӕ мӕ не сӕвӕрут. Мӕ уый тыххӕй мӕ фӕнды бузныг уын зӕгъын. Мӕнӕн кӕддӕр загъдау, ма мӕ смӕсты кӕн. Тарзан, цас нын бафыста? Бузныг, бузныг. Хорз, ӕрбадуал. Поэзийы хуызӕн зӕрдӕйыл ницы ӕндавы. Адӕймаджы разӕнгард кӕны архайдмӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕм. Нӕ поэзи тынг рӕсугъд у, нӕ хайадисджытӕ та тынг курдиатджын. Ӕмӕ та бакӕсӕм Грийы къордӕй Хуцишвили Асланмӕ. Бутаты Ритъайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Хуыцаумӕ кувын ӕмӕ курын». Хуыцаумӕ кувын ӕмӕ курын, Мӕ Ирыл макуы руадз бӕллӕх, Ироны ма бауадз фӕцудын, Фыдвӕд куы нӕ фӕуон а зӕхх. Фыдӕлтӕй баззади ӕмбисонд: Мӕсыг йӕхи дурӕй хӕлы. О, ратт нын Стыр Хуыцау хуыздӕр зонд, Нӕ кӕстӕр хъылмайӕ мӕлы. Фыднозт нӕ сӕрсӕфӕн ма рвиты, Кӕмӕй ма скӕндзыстӕм мыггаг? Сыгъд зонд йӕ мады дӕр ӕлгъиты, Уӕд Ирӕн чи кӕна лӕггад? Ӕрцыди заууатмӕ хӕхбӕстӕ, Уӕууӕййаг мадӕлон ӕвзаг. Хуыцау, о бахъахъхъӕн нӕ хъӕстӕ, Ирыстон ма фӕуӕд хъыгаг. Ӕркӕс нӕм, ма нӕ ныууадз рохы, Уӕззонд куырыхон фӕтӕг ратт. Фыддугӕн чи рхӕца йӕ рохтыл, Алантӕн чи сиса сӕ кад. Уӕ болтӕ, цӕй, Асланӕн та куыд аргъ кӕнут? Бузныг. Фатима, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Ныр та давай райдайӕм. Аслан лӕппу, хорз дӕ. Ибон дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ. Абон дӕр хорз радзырдтай. Фӕлӕ ма гыццыл-гыццыл кӕмдӕрты хъуыди эмоци. Дӕ хъӕлӕс фӕратас-батас кодтаис мӕ хуыздӕр рауадаид. Иу архайдӕй иннӕмӕ рахизын хъуыдис, ме афтӕ равдисын хъуыди, ӕви? Ӕндӕр нӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Байрӕзмӕ лӕппу. Бузныг, Фатима, дӕ хъуыдыйӕн. Гурам, дӕ хъуыды. Мӕнӕджы фӕкодта алцыдӕр. Йӕ карӕн лӕппуйӕн, куыд фӕлӕ нӕ хъӕлӕсы фсӕйнаг нӕй, фӕлӕ мӕ уыцы фсӕйнаг зинан нӕ хъуыдис. Йӕ миддуне, мидӕгӕй йӕ энергия афтӕ бырыдис, йӕ сӕст афтӕ цӕгъдис. Мӕ гӕнӕн ис мӕ къухтӕ ратылдтаис, фӕлӕ нӕ хъуыдис уыдон дӕр. Бынаты лӕууыдтӕ. Мӕ сӕйрагдӕр сӕстытӕй кодта мӕ модӕмӕ, дӕ сӕстытӕ уыдтон, дӕ уыцы фӕнды зӕгъӕн. Дӕ фехъуыстон. Мӕнӕ уый тыххӕй мӕнӕ фыццаг хатт уым форос ӕвӕрдтон. Бузныг Гурам дӕ хъуыдыйӕн. Тарзан, дӕ хъуыды. Ӕмдзӕвгӕн йӕ сӕр куыд хуыйны? О, Хуыцаумӕ кувын ӕмӕ курын. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕйы йӕ куывдмӕ йӕ куырд кӕм сты? Уӕлейӕ райдыдтай, райдыдтай, факттӕ фӕзырдтай, къылмайӕ мӕлӕм, нозтӕй мӕлӕм. Ӕмӕ йӕ куывдмӕ йӕ куырдта сты фӕстаг куплеты. Мӕ дыуи раздзырдта июль ныллӕгдӕр хъӕлӕсӕй. Уый куыд кувгӕ, уыргӕ. Ӕркӕс нӕ, ма нӕ ныууадз рох, мӕ фӕстӕмӕ сикурӕ дӕтты. Мӕ дын бынтон охтӕй бын, мӕн дын дӕсны вӕрдтай. Уый дӕр та доххус нӕ у. Курын ӕмӕ курын у фӕстаг куплет, нӕ хо бӕрзонддӕр систай. Сыджы курыс, уый хъӕрӕй зӕгъай. Бамбӕрстай мӕ? Бузныг Тарзан дӕ хъуыдыйӕн. Аслан, цӕй, ды дӕр ын дӕ хъуыды зӕгъ. Мӕн фӕнды зӕгъын ацы проекты тынг кӕй сырӕзтӕн. Жюрийы тӕрхонмӕ мӕ хъус ӕрдарджан ӕмӕ иннӕ хатт мӕ мӕхи ноджы хуыздӕр бацӕттӕ кӕнджан. Хорз. Аслан ӕрбадуал. Абоны эфир дӕр та йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Дыууӕ номеры фӕстӕ бӕрӕг уыдзысты финал цыппӕрӕм хуымӕ чи ахиздзӕн, уыдон нӕмттӕ. Фӕлӕ уал мах ныр байхъусӕм Оксанайы къордӕй Джиоты Аланамӕ. Калты Зӕлинӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ Уӕлахизы кадӕн. Ныссабыр ӕрдз, фӕхъус йӕ цины зардӕй, Фӕмынӕг и сыгъзӕрин хуры тын. Ныййарӕг зӕхх, ӕрымысы нкъардӕй, Рыст хъӕдгӕмттӕ, зӕрдӕхалӕн хъӕрзын. Нӕй, не сты рох уӕззау хӕстӕн йӕ фыдтӕ, Нӕ уыдзӕн рох ӕдзард хъӕбулты зын. Зӕрдӕрыст мады тугӕйдзаг цӕссыгтӕ, Ӕнамонд сабитӕ, зӕрдӕхалӕн кӕуын. Ныййарӕг зӕгъ, ды ма ныхъхъус дӕхимӕ, Дӕ фырттӕ скодтой Иры зӕххӕн кад. Знаджы тых Ам басастой цытимӕ. Сӕрыстыр у ӕдзард хъӕбулӕй мад. Цъӕх уалдзӕг рхаста адӕмӕн уӕлахиз. Нӕ бӕстӕйыл та цины зард хъуысы. Зынгхуыст хӕстонты цыртты раз-иу рахиз. Нӕ абон рухс у уыдоны фӕрцы. Уӕ болтӕ нын зӕгъут. Бузныг уӕ болтӕн. Гурам, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Ӕмдзӕвгӕты куйнон кӕнджын стӕккер мӕнӕ фыццагдӕр у сӕ подача. Шемежурин ши куыдӕй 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 хӕццӕ кӕнынц зрительмӕ, хъусӕгмӕ. Ахӕм тематикӕ нӕ ивгъуыд аборгӕмӕ уӕддӕр хур сывӕллон у. Тынг тынг райза сывӕллон у мӕджы нӕ фӕкодтой, нӕ куыд нӕ бамбарын кӕнон, фӕлӕ Очевидно, ибутимӕ кӕй борнай тыххӕй, нӕ фӕкодта. Лӕгӕн уже сахуыр мидбылхудтыл. Мӕ уый тыххӕй кӕнын нӕ бахудти мӕ тыххӕй. Нӕ, ӕмдзӕвгӕ хорз ис, фӕлӕ опять-таки йӕ возрастмӕ гӕсгӕ нӕ ӕвӕццӕгӕн. Кӕронмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ бонгардта. Хорз. Кӕнӕ сӕй тыххӕй ма. Бузныг Гуром дӕ хъуыдыйӕн. Фатима, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Алана тынг дзӕбӕх афтӕ райзаст чызг дӕ цӕгӕй дӕр. Гурам рассагъта. Тынг хорз райдыдтай дзурын. Бирӕ рӕтты ауагътай дӕ хъӕлӕс. Фӕлӕ дын фараст уымӕн нывӕрдтон, мӕн йӕ кӕрон нӕ федтон. Дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кастӕн мӕ ды фӕдӕ. Кӕрон ын нӕ сарӕзтай ӕмдзӕвгӕйӕн. Мемӕ хъуамӕ банкъардтаиккам, мӕнӕ чызг Алана фӕци ӕмдзӕвгӕ дзырд. Фӕлӕ виппадгӕ аскъуыдтай мӕ хай тыххӕй дын нывӕрдтон фарас. Дӕхиуыл ноджыдӕр кус, Алана, мӕ уыдзынӕ дзӕбӕх. Дӕхӕдӕг куыд тохӕм ӕмдзӕвгӕтӕм хъав. Хорз, Фатима, бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Тарзан, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Алана, хӕну чысыл дын дӕ нысан фӕлдӕр кодтон чысыл. Ӕмдзӕвгӕйӕн ном куыд хуыйны? Уӕлахизы кадӕг. Мӕ уӕлахизы кадӕг уымӕн хуыйны, мӕнӕ фӕстагмӕ Фатима куыд загъта, зынгхуыст хъайтартӕ никуы уыдзӕн сӕ ном рох, зӕгъгӕ, раци сӕ цыртыты размӕ, уый дын хъуамӕ чысыл бӕрзонддӕр уыдаид. Это уый махӕн дӕтты оптимизм, уый мӕнӕ фӕсивӕды ноджы сиды тохмӕ, ныфсдӕттӕн ӕмдзӕвгӕ у, уый ӕмбарыс, уӕлахизы кадӕг у, уӕлахиз. Мӕ фӕстагмӕ мӕм афтӕ гыццыл кӕй фӕныллӕг кодтой, Фатимӕ хорз бахахх кодта, фӕлӕ дын ӕз уый нӕ банымадтон мӕ дын дӕсны вӕрдтон. Молодец. Фӕлӕ зонгӕ кӕн. Ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ ном уӕлахизы кадӕг, уӕлахизы кой кӕм сӕ, уым хъуамӕ цъус бӕрзонддӕр исой. Бамбӕрстай мӕнӕ? Омӕ хорз. Хорз, Тарзан. Хорз, Алана, ӕрбадуал. Гурам, хӕрзаг дӕм, Эмма ӕмӕ Эдуард мӕсты кӕнынц. Эфиры дӕ куы ауынынц, уӕд, зӕгъгӕ, нӕ бынаты нын абадт. Нӕ сӕ тӕрсыс? Мӕнӕ мӕм сообщение ӕрвыстой WhatsApp-ӕй. Уастырджидом де мбал Гурам фидауыстом, ӕрмӕст экраны нӕ сӕрыс. Гедырдӕм фӕмӕллӕгдӕр офтӕн ныффыстой. Тӕрсгӕ кӕнын фыццаджыдӕр сывӕллӕтты мофакат кӕнын уымӕй. Фӕлӕ конкурс конкурс уымӕ зындӕр гӕнӕн нӕй. Хорз, бузныг Гурам дӕ дзуаппӕн. Хайадисӕг ацы сценӕмӕ куы рахизы, ӕнтыст ын куы вӕййы, уӕд иуылдӕр тынг фӕцин кӕнӕм, бузныгтӕ алкӕмӕн дӕр фӕдзурӕм. Нӕ фӕсивӕд иуылдӕр хорз ӕмӕ курдиатджын сты. Фӕлӕ уыцы курдиӕттӕ райхалын, фӕлӕ уыцы курдиӕттӕ райхалын хъӕуы. Сӕ рӕстӕг ӕмӕ тыхтӕ не вгъау кӕнынц къордты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Ӕмӕ сын бузныг зӕгъӕм. Ӕмӕ сценӕмӕ рахиздзӕнис абоны эфиры фӕстаг хайадисӕг Багаты Вероникӕ. Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ Нӕ раттӕг Нӕ раттӕг зӕгъ, цӕмӕн фӕдзурӕм афтӕ? Нӕ дарӕг зӕгъ, цӕмӕн вӕйнӕ дзырд? Дзӕбӕх ма йыл ныхъхъуыды кӕнӕм хъавгӕ, кӕй йыл цӕрынц нӕ мад ӕмӕ нӕ фыд, нӕ раттӕг зӕхх. Цӕмӕн дӕ кӕнӕм сомы, нӕ дарӕг зӕхх, цӕмӕн дӕ хӕрӕм ард? Мах сабитау дӕ дынджыр фарн цы домы, кӕнӕм дӕ уӕлӕ, нӕ мӕтӕй нӕ цард. Цӕрой ма немӕ ноджыдӕр нӕ хотӕ, нӕ лӕппутӕ, ӕфсымӕртӕ, ӕрвад. Ӕрвитӕм иумӕ хъӕлдзӕгӕй нӕ бонтӕ, нӕхи фӕндиаг, аразӕм нӕ цард. Нӕ раттӕг зӕхх, о стыр Хуыцау дӕхӕдӕг, дӕ мидӕг ис Хуыцауы фарн ӕмбӕхст. Мах адӕм та дӕ хъӕбултӕ, дӕ зӕнӕг, дӕуӕй стӕм нӕ Хуыцауау фӕдзӕхст. Нӕ раттӕг зӕхх, мах сабитау рӕдийӕм. Ды не ппӕтӕн нӕ иу Хуыцау, нӕ мад. Мах сабитау нӕ лӕмӕгъ зондӕй чи уӕм, фӕлӕ ӕххӕст нӕ фӕхынцӕм дӕ кад. О хорз адӕм, сымахмӕ у мӕ ныхас. Кӕдмӕ кӕнӕм сӕрхъӕн митӕ, кӕдмӕ? Ныццӕгъдӕм ма фӕдисы бон нӕ хъуытаз. Ӕрцӕуӕм ма цӕй иу фарны фӕндмӕ. Хӕстмондагӕй йын чи судзы йӕ буар, йӕ хӕзнатӕй йын чи кӕны хъӕстӕ, мыггагмӕ сын нӕй, мауал уӕд дзырды бар. Фыдывзӕххӕн сын мауал уӕд бӕстӕ. Уадз бамбарой, цы нысан кӕны мад-зӕхх, кӕй ӕмбулынц йӕ дон ӕмӕ йӕ уӕлдӕф. Уадз базонӕд, нӕ мад Хуыцауы хорзӕх, кӕнӕ та сын йӕ фыдох ӕмӕ цӕф. Нӕ мад-зӕххӕн йӕ кады дугътӕ уадзӕм, нӕ мад-зӕххӕн Хуыцауы куывд кӕнӕм, нӕ мад-зӕххӕн зӕрин талатӕ садзӕм, нӕ мад-зӕххӕн фӕцӕрайӕ цӕрӕм. Бузныг уӕ болтӕн. Гуром фӕстагмӕ фӕхӕларзӕрдӕ ис. Znowu zochten, die gaan dat. Mag je dat? Хорз. За вредность. Ja, das kämpfst du ja не mehr. Das ist ja nicht Хорз, бузныг уӕ болтӕн. Гуром, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Тынг хорз, иттӕг хорз. Кӕмдӕр мамидӕр фехӕсста, фӕлӕ имӕ гӕсгӕ рохӕй нӕ фӕсис, тыхсгӕ нӕ фӕкодта, просто къаласа хорз фӕмбӕлы уыш момент. Куы кӕсай, уӕд. Браво, брависсимо, нарадждан мамаджы бирӕ ныхасынӕй. Ismagye mielőste kell visszakuszni, Isten internacional, internacional kan bakusai, kan fel pauza kan fele. De kutai kutai destan vertőn csigan. Бузныг, Гуром. Фатима, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Вероника тынг хорз уыдтӕ, мӕ чызг. Дӕ цӕсгом дӕр худти, фӕлӕ ма дын ницӕмӕ ӕрдардтон, фӕлӕ дӕхӕдӕг дын ӕй зӕгъын, фӕстаг куплет хъӕрдӕрӕй дзурын хъуыди. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, куыд лозунг тагъд зӕгъын хъуыди. Так иу ныхасӕй хорз уыдтӕ. Бузныг, Фатима. Тарзан, дӕ хъуыды. Вероника, тынг хорз. Мӕнмӕ ницы аипп ӕрхӕссӕни дӕумӕ, фӕлӕ мӕнӕ Фатима кӕй загъта. Ӕрмӕст фӕстаг куплет, нӕ кӕмдӕрты куплеттӕ зырдтӕн гӕрныллӕг хъӕлӕсӕй мӕ сӕ кӕрон нал райхъуысы. Дӕ хъӕлӕс нӕ райхъуысы. Мах ӕй ӕмбарӕм, зырд, фӕлӕ йӕ цыма йын йӕ кӕрон ахӕрс аныхъуылыс мӕ нӕ райхъуысы. Иу зырдӕй сфӕнды ныллӕг куы исай, уӕддӕр хъуамӕ зырд нӕхъӕнӕй фехъуыса. Уымӕн ӕмӕ ирон зырд йӕ кӕрон ын куы нӕ фехъуса, уӕд ӕй гӕнӕн и мӕн дӕр ӕзон дӕр бамбарӕм. Хӕдӕг барысмӕ сызурын уый нӕ, иннӕтӕ дын иуылдӕр уыдысты хорз, иттӕг хорз гӕрзтӕ. Молодец. Бузныг, Тарзан. Ныр нын ды дӕр дӕ хъуыды зӕгъ. Мӕн фӕнды проекты тыххӕй зӕгъын, ай кӕй у тынг ахсджиаг проект Ирыстоны ӕмӕ йӕ фӕрцы ӕвзонг фӕлтӕры парахат кӕны ирон ӕвзаг. Хорз. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн, ӕрбадуал. Шалва Гурам хӕхтӕй хызти, кӕсы-кӕсы мӕм лӕппу мӕ бынат бацахста. Иу передача да ме столты федта, да исмӕ кӕс-кӕс. Худинаг дӕм кӕсы. Пяттын. Дӕ сӕрӕбон бирӕ, тынг дзӕбӕх архайыс, кӕм хъӕуы, худын дӕр хъӕуы. Мӕ тынг рӕсугъддӕр фидӕнмӕ гӕсгӕ. Стыр бузныг. Немо уойдзӕфтӕ ситоцин. Хорз. Кнут и пряник, кӕдӕр загъта. Жюри. Оксанайы къордӕй дыууӕ сывӕллонӕн нывӕрдтат ӕмхуызӕн болтӕ. Ӕмӕ искуыдты аскъуыддзаг кӕнут. Цалынмӕ ӕскъуыддзаг кӕнут, уӕд уал нын уӕ хъуыды зӕгъут. Тарзан, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Проекты тыххӕй мӕ зӕгъын фӕнды, Тимур. Проект хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕны. Йӕ нысан цы уый, уый дӕр зонӕм. Еныр сывӕллӕттӕ алыгъуызон сты, фӕлӕ мӕнӕ фӕстагмӕ куыд фӕхӕццӕ кӕны йӕ ронмӕ, афтӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хуыздӕртӕ баззадысты. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ финалмӕ хиздзысты иууыл хуыздӕртӕ, иууыл арӕхстджындӕр сывӕллӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ стыр бузныг проект автортӕн дӕр, мӕ уӕлдайдӕр сывӕллӕтты чи сӕттӕ кӕны хӕудонӕн. Мӕн ахӕм ис ахуыргӕнджытӕ бирӕ, мӕ хӕудон кусын, уӕлдайдӕр уӕззау куыст у ахуыргӕнӕгӕй кусын. Уӕлдайдӕр абоны дуджы. Мӕнӕ Фатимайы къахӕн байдайдзӕн куыд у, мӕ мын афтӕ ныууаздам мӕ састам зындӕр у, ястам мӕм кусын тынгдӕр сӕвнуджы. Мӕ бузныг ахуыргӕнджытӕн дӕр. Бузныг. Бузныг Тарзан дӕуӕн дӕр. Фатима, ды дӕр ын дӕ хъуыды зӕгъ проекты тыххӕй. О, проект тынг хорз у. Проекты мидӕг цӕрӕм ныр дыккаг аз йӕ мидӕг. Тынг хорз у. Уый ирон ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаг парахат кӕны. Тынг ӕхсызгон мын вӕййы ӕппӕт сывӕллӕттӕ ӕмдзӕвгӕтӕ куы дзурынц мадӕлон ӕвзагыл, уый тыххӕй сын иуылдӕр зӕгъын. Стыр бузныг, ӕнтыстджын ут иуылдӕр. Алкӕйдӕр уӕ цыфӕнды уый йӕ къухы бафтӕд, бӕргӕ иуылдӕр уӕлахиздзаутӕ куы суаиккат. Фӕлӕ конкурс конкурс уый гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ уын зӕгъын, нӕ фидӕн сымахмӕ кӕсы, мадӕлон ӕвзаг хӕсджытӕ дарддӕр сымах стут. Ӕмӕ ахауат, баззайат проект уымӕ нӕ кӕсгӕ нӕ хъӕуы, дарддӕр дӕр ыл кусут ӕмӕ йыл тох кӕнут. Уӕддӕр уӕлахиззаутӕ стут. Уӕлахиздзаутӕ стут уӕддӕр. Ӕнӕуи та проекты организатортӕн стыр бузныг зӕгъын мӕ фӕнды. Уыдон тынг куыст кӕнынц, сӕ куыст куы рахстджын у, ӕмӕ мӕ наставниктӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын фӕнды. Стыр бузныг ут иуылдӕр. Бузныг Фатима дӕ хъуыдыйӕн. Гурам, ды дӕр нын дӕ хъуыды зӕгъ. Нӕмӕнг хъӕуӕг проект у, ӕмӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй ӕрвылаз дӕр уа гӕнӕвгӕ чи разуыд, сӕхӕдӕг ма басужи, зӕгъгӕ. Нӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ фӕстаг заманты фӕстаг 100 азы мидӕг ирон ӕвзаг сӕфтмӕ сӕумӕдон мӕнӕ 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 фесӕфтис. Ахӕм конкурстӕ куы ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ куы уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ сӕфӕн нӕй. Стӕй бирӕ хайад чи исы конкурсты ВМБД главное участие. Ромбулын кӕй зӕгъын ӕй хорз у, фӕлӕ конкурсмӕ куы сӕуай, соревнованиятӕм куы сӕуай, уӕд чи кӕд фембылджы, кӕд ромбулджына, мӕ уымӕй хъуамӕ мидӕгӕй ма ацӕрой. Мӕнӕ сӕйрагдӕр у, уӕ мадӕлон ӕвзагы кӕй хӕссут, уый мӕ сымахӕн дӕр сывӕрттӕ бакӕсдзысты, это пропаганда. Мӕнӕ хъӕуы не взагыл тынг ӕвзӕр райдыдтон дзурын хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Мӕ ссӕдз фылдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ дзурӕм, зарджытӕ зарӕм. Проза кӕсӕм, уыйас ноджы хуыздӕр. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ, ссӕдз фылдӕр сывӕрттӕ бакӕсой проектмӕ, уыйас се взагмӕ, сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ фылдӕр хъус ӕрдарджысты. Стыр бузныг, Гурам. Хайадисджытӕ иуылдӕр сценӕмӕ рахизут. Хъыгагӕн, абон телепроект дзырдӕй ацыдысты Остъаты Султан ӕмӕ Ӕлборты Арнела. Размӕ рахизут. Цӕй хорз, телепроект Дзырдӕн дӕр абон йӕ куыст фӕцис ӕмӕ та амбӕлдзыстӕм ӕртыккӕгӕм декабры. Хӕрзӕхсӕв!